Lo que pasa es que mientras estaba en la adoración, estaba aquí en el altar, What's going on is that while I was during worship, I was here on the altar, pero estaba repasando un desfile de testimonios que me venían uno tras otro. but I was going through testimonies that were coming back to back. Algunos de personas que conocí Some from people that I knew, y otros de algunos que había leído. and others that I've read. Porque por alguna razón esta mañana cuando me preparaba para venir a enseñar, For whatever reason, when I was getting ready this morning to come and teach, se me mezclaban entre sí dos cosas que parecían venir de diferentes direcciones, two things began to mix together that seemed to come from two different directions. pero no lograba conectarlos con un solo mensaje. But I wasn't able to connect them with one single message. Y de todos modos sentía la urgencia de conversar de ambas cosas. And I still felt the urgency to talk about both things. So aquí pensaba en medio de la atmósfera de adoración acerca de eso, So here, while we were worshiping, I was thinking about this, cuando frente a mí pareció caer algo brillante. where before me something that was shining began to fall before me. Entonces me di cuenta que era una de las piedritas preciosas que a veces aparecen en los cultos. And then I noticed that it was probably one of those little beautiful stones that sometimes happen during the services. Pero quise estar seguro y me senté con la luz del teléfono de mi esposa para mirarla bien. And then I wanted to be sure, so I sat down with the light of my wife's phone, Y era algo extraña, and it was something that was strange, pero sí era una piedra brillante. but it was a beautiful stone. De todos modos, en medio del culto quise salir para ver cómo se veía en el sol. I still wanted to go out and see how it looked like in the sun. Y efectivamente era una piedra brillante, And it was a stone that was shining, pero glimmering. cuando puse mi mano sobre el sol para mirarla, When I put my hand out in the sun to see it, tengo toda la mano llena de polvo dorado. I have all my hand full of gold dust. Entonces llamé a Janet, que está en la parte de afuera. So I called Janet, that's out in the back. Janet, ¿es cierto lo que estoy contando? Is it true what I'm saying? Entonces le dije, Janet, mira, And I said, Janet, look. tenía a mí. Entonces tuve que entender que de alguna manera quizás lo que estaba pensando en el momento acerca del mensaje, I had to begin to believe that what I was thinking about the message during worship, debía compartirlo con ustedes. I should share it with you all. A la misma vez me preguntaba por qué una urgencia de hablar de testimonios de ciertas personas. At the same time, I wanted to talk about testimonies about certain people. Cuando venía ahora por el camino veía algunos terrenos que me encantaría tener para hacer una iglesia. When I was coming on the way, I was looking at certain places and territories that I would love to have for church. Y luego por un edificio que están vendiendo hermosísimo para hacerlo, convertirlo en una iglesia. And then a building that they're selling to be able to convert it into a beautiful church. Y era confrontado con lo absurdo de pensar en comprar cuando no se tiene nada para poder comprar. And I was confronted with something absurd of wanting to buy when there's nothing to buy with. Pero cuando choco con una realidad como esa, But when I conflict with a reality such as this, al mismo tiempo no puedo evitar que vengan a mí todas las historias relacionadas a Dios, then at the same time, I can't avoid all the stories that are attached to God, donde lo imposible se hizo posible, where the impossible became possible, a pesar de que la realidad contaba otra historia. even though reality told a different story. Se lo resumo. I'll summarize it this way. La fe solo es fe Faith is only faith cuando se enfrenta a lo imposible, when it's faced with the impossible, y lo imposible cambia por causa de la fe. and the impossible begins to change because of faith. Yo nunca puedo descubrir la dosis de mi fe I can never discover the dose of my faith cuando todo lo que adquiero es porque tengo lo necesario para alcanzarlo. where everything that I acquire is because I have the necessary things to get it. Cuando la fe se hace vida When faith becomes alive y se hace realidad, and it becomes a reality, es cuando lo que pretendo alcanzar está fuera de mi alcance it's when the thing that I pretend to be reaching for is out of my reach y absolutamente fuera de mis recursos. and absolutely out of my resources. Y hay a veces que los caminos de Dios o sus métodos And there are certain times where the way of God or his methods, no pueden ser identificados inmediatamente hasta que tú ves los resultados. they can't be immediately identified until you see the results. Por ejemplo, ¿a qué me refiero? For example, what am I referring to? A veces llegas a un lugar Sometimes you arrive to o a place obtienes
algo or you obtained something que nunca imaginaste o que lograrías o que estarías en ese lugar. that you would have never imagined that you would be able to accomplish it or be in that place. Pero cuando intentas voltearte para ver qué te llevó hasta allí, But when you try to turn around and see the thing that took you here, descubriste que muchas cosas que no adjudicaste a Dios you'll discover that many things that you didn't give to God porque parecían casuales, because they seemed usual or casual. de momento te das cuenta que no pudieron ser tan casuales, And then you notice that it wasn't so ordinary after all. porque esta se conectó con esta Because this was connected sin to tu this planearlo, without you having to ni plan buscarlo. it or seek it. y sin buscarlo ni planearlo te volviste a encontrar con esta otra. And without looking for it or planning it, you find yourself with this thing. Llegaste acá You get to this y place, no sabes cómo llegó, you don't even know how it got there, pero sí puedes trazar el rumbo de cosas que indicaban que llegaría. but you can also retrace the steps in which you got there with. Solo que nunca sabías que lo que enfrentabas en ese momento era Dios porque no tenía apariencia de Dios. But you didn't know at the moment that you were facing that certain thing that it was O, God, o because it didn't tenía appear like him. apariencia de una adversidad Or it had the appearance of a certain o de un adversity problema tan grande or a problem that was so great que hasta pensaste que era el mismo diablo quien te estaba that atacando. perhaps you probably thought it was the devil himself. Nunca te imaginaste You would have never imagined que Dios estaba mezclando cemento y piedra. that God was mixing stone and cement Hasta que resultó en una casa bien bonita. until it resulted into a beautiful house. Tú no te imaginabas que aquello que era solo cemento y piedra You didn't imagine that the thing that was just cement and terminaría stone siendo una casa hermosa. would be a beautiful home. Entonces hay cosas que te enfrentas So there are things that you face que parecen cemento y piedra, that seem like cement and stone porque no sabes que en la mente de Dios because you don't know that in the mind of God hay todo un mapa arquitectónico. there is a whole architectural map. Ay, yo no sé si esto es muy complicado. I don't know if you're understanding, if it's too complicated. Hace 2 noches 2 nights ago, dediqué varias horas entre las conversaciones de mi esposa y yo I dedicated many hours of the night with conversations with my wife and I a contarle testimonios de evangelistas que conocí to talk to her about testimonies of evangelists o that I know cantantes que conocí or singers that I know que tenían experiencias impresionantes y que algunas de ellas yo estuve involucrado. that had impressive testimonies, and one of them that I was involved with. Todo para tratar de ver trazado un camino All to try to see a road that was mapped out, que Dios provocó, permitió that God provoked and He permitted, y que no me di cuenta and that I didn't notice hasta que vi el resultado. until I saw the result. Pero no le di gloria a Dios durante el camino But I didn't give glory to God along the way por algo que no sabía que iba a pasar. for something that I didn't know was going to Entonces happen. me di cuenta que tenía que volverme atrás So then I noticed that I had to turn back y decirle a Dios gracias por aquella persecución, and say, God, thank you for that gracias persecution. por aquella crisis, Thank you for that crisis. gracias por aquello que aquella persona que creí que era un enemigo. Thank you for that person that I thought was an enemy. Pero cuando estoy aquí, But when I'm here, me doy cuenta que todos fueron instrumentos para mi bien al final. I realized that all of them were used as instruments for my good at the end. A lo mejor a eso se refiere Pablo cuando me hace una advertencia. And maybe that's what Paul is referring to when he gives me a warning. Nuestra lucha no es contra carne y sangre. Our fight is not against flesh and O sea, blood. no son contra personas. It's not against people. A lo mejor la persona, no Dani porque Dani me ama, pero si me odiara Dani, But Dani, if I was to hate him, mi enemigo no es él, my enemy is not him. es el espíritu de odio It's the spirit of hate que odia lo que Dios quiere hacer conmigo that hates what God wants to do y with me quiere afectarme a través de alguien and wants to affect me through someone que else permitió una puerta abierta hacia el odio, that would allow an open door towards hate, guardando resentimiento y acumulando por demasiado being tiempo. able to accumulate resentment and hate through an amount of time. ¿Le hace sentido eso? Does that make sense?
So, estaba recordando en mi caso con mi esposa cosas muy buenas I was remembering in my case things that were really good with my wife, que tuvieron apariencias malas al principio. that had the appearance of something that was negative at the beginning. Me gustaría que los muchachos ahí arriba me ayudaran con las fotos. There's some pictures that we want to pass in a few seconds. Ok, José, si eres tú el de Power, no la del chino, Brother John. Pásame la próxima después de él. Es una foto quizás de los años 70. It's probably a picture back in the 70s. Él se llama Eugenio Jiménez. His name is Eugene Jimenez. Tuve el privilegio de conocerlo, I had the privilege of getting to know him, de tener conversaciones con él. of having conversations with him. Él no era públicamente famoso. He wasn't publicly famous. Era bien famoso en el reino de los cielos y en el del infierno también. He was really famous in the kingdom of heaven and the kingdom of hell as well. Porque en aquel entonces los predicadores Because in that time, preachers, trataban de mantener su nombre y su imagen bien bajita. they try to maintain their name and their image really low. Ellos creían que toda la gloria debía llevársela a Dios. They believed that all the glory was to be given to God. Por lo tanto, no estaban muy preocupados por imágenes So they weren't so worried about their image ni posar para las fotos, or to pose for pictures, como si uno fuera un reggaetonero. like if someone was a reggaeton artist. Yo mismo, hablando con él, le dije, Eugenio, tú tienes que escribir esas cosas. I myself talking to him, I said, Eugene, you have to write about these Vas a things. afectar generaciones You're going to affect generations con las cosas que te han pasado en la vida. with the things that have happened to you in life. Esta fue siempre su respuesta las veces que se lo pregunté. This was always his response every time I asked him this. La gloria es toda de Dios. All the glory belongs to God. Era sincero, He was sincere, pero a la misma vez estaba equivocado. but at the same time, he was Porque nos mistaken. privaba a nosotros Because he forbid us de enfrentarnos con valentía hoy to be able to face with boldness today a cosas que si nos enteramos que alguien las vivió con valentía to certain things that if we would have noticed that other people lived it with y nos boldness enteramos de los resultados que tuvieron, and with bravery and known of their results, nos alentamos con eso. we would have been encouraged to do something like that. A veces Dios te habla And sometimes God speaks to you de acuerdo a la naturaleza de tu llamado o de tu carácter. according to the nature of your calling or your character. Por lo tanto, como es una voz a tu medida, And because it's a voice that is according to your measure, aunque es la voz de Dios, even though it's the voice of God, otra persona no la escucharía ni la entendería. another person won't understand it or won't hear it. Por ejemplo, Eugenio For example, Eugene, con su hermano Raimundo with his brother Raimundo, fueron de los primeros evangelistas en los años 50 y 60 principalmente, they were one of the main evangelists in the 50s and the 60s que llevaron el evangelio asociado a sanidades y milagros a toda Hispanoamérica. that they took to Latin America all types of healing miracles. Porque históricamente, Because historically speaking, como Puerto Rico pasó a ser parte de los Estados Unidos en el 1898, because in 1898, Puerto Rico was part of the U.S., fue el primer país latinoamericano it was the first Latin American country donde el evangelio que no era católico romano Where the pudo ser gospel- predicado con libertad. where the gospel that wasn't Roman Catholic was able to be preached. Todos los demás países hispanoamericanos, All the other Latin American countries, la Iglesia Católica y el Estado estaban bien unidos. the Catholic Church and the state were very unified. Al estar bien unidos, levantaron un muro And as they were unified, they erected a wall que impedían que la Iglesia evangélica predicara con libertad en los países. that would hinder that those churches would preach with freedom. Pero al ser Puerto Rico parte de los Estados Unidos, But in Puerto Rico being part of the U.S., en el 1898 in 1898, vinieron los primeros misioneros de la fe evangélica. the first missionaries of the evangelical faith Y el primer came. pentecostal llegó en el 1916. And the first movement came around that time as well. Y en el resto de Hispanoamérica ni siquiera reconocían que habían iglesias diferentes a la iglesia tradicional católica. And everyone else didn't even know that there was other churches that were different than the traditional church at Por lo that tanto, time. estos señores So these men, se enfrentaron a persecuciones, they faced persecution, a cárceles, to jails, a
pedradas, to stonings. tenían que esconderse. They had to hide. Pero mira cómo un evangelista But see how an evangelist, puede ver la voz de Dios they can see the voice of God cuando cualquier otra persona when everybody else ve otra cosa. sees something else. En el 1959, In 1959, Eugenio estaba en Nueva York Eugene was in New York, y tuvo que tomar un bus. and he had to take a bus. Para ese entonces él sentía fuertemente el llamado a evangelizar naciones. And that time he felt a strong calling to evangelize to the nations. Y esa es otra historia muy larga para contar. And that's another long story to recount. Pero entró al bus y estaban todos los asientos llenos menos uno. But he got into the bus and all of the seats were full except one. So ese fue el que fue a usar. And that was the seat that he Y used. cuando fue a sentarse encontró una estampilla de correos puesta allí. And when he sat there, he saw a postage stamp there. La tomó y era una estampilla de correos de Colombia. And he took it, and it was a postage stamp of Colombia. Si usted y yo somos los que encontramos la estampilla, If you and I were the ones that would find that postage stamp, es simplemente una estampilla. it's just a postage stamp. O usted la bota, You can either throw it away, o usted la guarda de recuerdos. or you can save it for memories. Pero un evangelista no hace eso. But an evangelist does not do that. Al evangelista le llama la atención. To an evangelist, it calls to their Y attention. puede llegar a escuchar la voz de Dios diciéndole, ve a Colombia. And they can even hear the voice of God saying, go to Colombia. ¿Por qué él puede oír eso en una estampilla de correo? Why can they hear this in a postage stamp? Porque la voz de Dios viene dentro de la identidad de su llamado. Because the voice of God comes within their calling, the Así identity que of este their calling. hombre, So this man, sin conocer un solo colombiano, without knowing not one Colombian person, se fue a Bogotá sin conocer a nadie. he just went to Bogota without knowing anybody. Si llega a ser otra persona, If it was someone else, comienza a pedir otras señales. they start asking for other signs. Si es de Dios, If it's the Lord, conoceré a alguien de Colombia. I will know someone from Se me Colombia. abrirán las puertas. The doors will open up to me. Recibiré una invitación. I will receive an invitation. Usted tome lo que es su llamado, So then you take what's your lo calling, coloca en una cajita you place it in a box, y le dice a Dios, si me vas a llamar, tiene que ser de esta manera. and you tell the Lord, God, if you're going to call me, it should look like this. Y una de las cosas con las cuales Dios prueba si tú das ofrendas o tú eres la ofrenda, And one of the things that God begins to prove, whether you give offerings or if you are the offering, es que te lleva y te habla de las maneras en que menos esperas. is that He takes you and He speaks to you in the ways that you least Y expect. prueba cuán comprometido tú estás con lo inusual. And He proves to you how committed you are with the unusual things. Si lo inusual te dice que es Él. If the unusual things speak to you about who He is and that it's Him. Entonces Eugenio llegó a Bogotá. So Eugene gets to Bogota. Comienza a tratar de buscar dónde está alguna iglesia evangélica. He begins to try to find where is an evangelical church. Así consigue un contacto de una mujer americana pero que habla español. He gets in contact with someone that's a woman that's American, Que a that she su speaks vez Spanish, está relacionado con un sacerdote and at the same time is in relation with a priest que viene huyendo de la persecución de la Rusia comunista y se refugia en Colombia. that comes fleeing from the communist persecution in Russia, and they take refuge Pero por ser sacerdote in Colombia. But because he's a priest, puede meterse por todos lados. he can go everywhere. So simpatiza con la idea de este joven evangelista que aparece de la nada. So he sympathizes with this young evangelist that shows up out of nowhere. Y para hacer el cuento corto, And to make the long story short, termina el primer evangelista pentecostal haciendo la primera campaña en Colombia en 1959, in 1959, this first American evangelist goes to do this campaign a in pesar Colombia, de que tuvo que entrar en el maletero de un auto even though he had to come through the trunk of a car hasta el altar to the altar, porque lo podían detener antes de llegar. because they could have held him up before getting Porque there. la iglesia tradicional empezó a perseguir el que se hiciera una campaña porque nunca se había hecho algo así. Because the traditional church used to persecute the people that did these types of campaigns because they never happened. Dios permite cosas como esas God allows things like this a personas que están llamados to people that are called a unos grados de persecución to certain measures of persecution asociados con el llamado. that are associated to that call.
Por ejemplo, For example, ustedes vieron a Sean Foch ahí, ¿verdad? you guys saw Sean Foy here, right? Ustedes pueden ver un hombre que se quedó en la época de los hippies, You can see a man that was left in the time of the hippies. pelo largo, vestir descuidado, He was casually dressed, long hair, con una guitarra rockera, with a rock and roll guitar, y no ver más allá de eso. and not see beyond this. Pero cuando estuve en la oficina hablando con su asistente Jay, But when I was in the office speaking to his assistant Jay, esto es lo que me dijo. this is what he said to me. Sean recibe consistentemente amenazas de muerte para él, su esposa y sus hijos. Sean consistently receives death threats to him, his wife, and his kids, Precisamente por estar enfrentándose de la manera en que lo hace, precisely for being so bold and confronting the way he a lo que is opina el gobierno to what the government opinionates y a lo que opinan autoridades locales. and the opinion of the local authorities. Me dijo, no se imagina cuántos pastores You can't even imagine how many pastors lo han llamado diciendo, venga a nuestra ciudad que queremos un avivamiento. have called him saying, come to our city because we want a revival. Y luego el pastor dejarlo solo porque inmediatamente vecinos se quejaron o el pastor recibe una llamada de que no lo van a apoyar. And then the pastor leaving him alone because they received a call Y from lo the que neighbors or parecía ser un complaints. valiente, osado pastor, And what seemed to look like or appear like a con hambre de brave pastor avivamiento, with a hunger for revival, salió corriendo del posible avivamiento, he left running from that possible tan revival pronto encontró la primera oposición. as soon as he encountered that first opposition. Nos han dejado solos en ciudades. They've left us alone in cities. Después que hemos empezado, nos han quitado el acceso a la electricidad. After we started, they've taken access away to the electricity. Por eso nos gustan ustedes, This is why we like you guys. porque los amenazaron con multarlos. Because they threaten you guys by giving you guys Y violation entienda lo que notices. significa para este pastor ser multado con 5,000 por noche. And they don't know what it means to this pastor to be charged $5,000 per night. ¿Tú sabes cuánto yo tengo que rogar cada domingo para que la gente diezme y ofrende? You know what I have to say every Sunday for people can give? Los mismos que son bendecidos por Dios. The same ones that are blessed by Yo God. tengo que rogarles eso. I have to ask of them. Y me amenazan con 5,000 por culto. And they threaten me with $5,000 per service. Y luego me llama el dueño del edificio para decirle que lo llamaron a él para multarlo a él también con 5,000. And then they tell me that they called the owner of the building so that they can charge him as well. Entonces ya no tenemos a la ciudad amenazándonos, sino al dueño del local donde nos reunimos. And so it's no longer the city that's threatening us, but the owner of the building. Y después me entero que llamaron al del terreno ese baldío donde estacionaron un carro. And then La ciudad los llamó para multarlos a ellos 5,000 si nos ayudaban. I also found out that the city also wanted to threaten the people of the parking lot across the street, $5,000 if they helped ¿Qué es us. lo más fácil para este pastor? What's the easiest thing for this pastor? Váyanse por otro lado. No, Yo no no. necesito ese problema. I don't need that type of problem. Pero si yo hago eso, But if I do this, yo pierdo la fuerza moral de predicarle lo que estoy diciéndole. I lose the strength, the moral strength of preaching what I've been saying. ¿Usted sabe lo que pasó por quedarnos y no irnos ahí? Do you know what happened because we remained and we didn't leave? Que la gente, no los de la iglesia, People, not the ones of this church, empezó a hacer twitters insultando la ciudad. that they began to tweet insulting the city. Los inundaron de críticas. They flooded them with critiques. Al final, ¿qué pasó? At the end, what happened? Que los mismos que nos estaban multando llegaron a un culto That the same people that were trying to charge us, they came to a y service. estaban felices con el culto. And they were so happy with the service. Llamaron al dueño del edificio. They called the owner of the building. No los vamos a multar. We're not going to charge you. Llamaron al del estacionamiento. They called the ones across the street. No los vamos a multar. We're not going to charge you. ¿Y qué va a testificar y qué va a decir de aquellos que, por ejemplo, pescaron COVID en esos días? And what about those people that got COVID in those days? Pues simple. Well, simple. Que otros pueden decir que lo agarraron en el mall y yo lo agarré sirviendo a la gente. That others can say they got it in the mall, and I can say I got it serving the Lord. Bueno, Eugenio, Eugene,
con su hermano Raimundo iban a predicar por primera vez en España, With his brother Raimundo, they began to go preach in Spain por allá a principios de los 60. at the beginning of the 60s. Por primera vez se iba a hacer una campaña en una plaza de toros For the first time, they were going to do a campaign in a plaza en un of bulls, país que histórica y tradicionalmente in a country where historically and traditionally, está en contra de cualquier otra fe que no sea la tradicional. it's against any other type of faith that's not the traditional one. Cuando estaba predicando, When I was preaching, llegó una familia de alta alcurnia. there was a family of high esteem that came. Ustedes saben que ellos usan todavía los términos conde, marqués, condesa. You know that these certain terms are the ones that are Pues esas used. personas llegaron a un palco. These certain people came to a place. Y luego que se acabó el culto, And then the service is over. pidieron hablar con los hermanos Jiménez, Eugenio y su hermano, They wanted to speak to the Jimenez brothers en privado. in private. Y como son gente pudiente y de influencia, And because they're people that are of high esteem and les with permitieron influence, una audiencia privada. they permitted them a private audience. Y esto fue lo que le dijeron. And this is what they said to them. Señor Jiménez, Sir Jimenez, nosotros tenemos una tía. Nosotros tenemos una tía we have an aunt que perdió la mente hace muchos años. that she lost her mind many years ago. Y por nuestra posición, And because of our position, ella no puede estar en el ojo público. she can't be in the public eye. Por lo tanto, la hemos mantenido encerrada durante los últimos 30 años. So through the last 30 years, we've maintained her locked away. Hay mucha gente que ni siquiera sabe que existe. Many people don't even know that she exists. Pero aquí en las campañas hemos visto cosas fuera de lo común. But here in these campaigns, we've seen things that are Y out of nos the gustaría ordinary. que usted orara por nuestra tía o hablara con ella. And we would love for you to speak to our aunt or pray for her. Eugenio acepta gustosamente la invitación. So Eugene gladly accepts the Esto me invitation. contaba Eugenio. This is what Eugene said. Rubén nunca había entrado en una casa así. Ruben, I've never gone into a house like this. Era como la de las películas, inmensa, 2 pisos, enorme, It was like bellísima. those of the movies that was immense, huge, 2 floors. Tenía varias escaleras caracol. It had different type of spiraling stairwells. Me llevaron al segundo piso. They took me to the second floor. Era extenso el piso y al lado grandes habitaciones. The floor was immense and huge, and there was great rooms that were around the corridors. El caballero que me llevó allí me dijo, en la última habitación está ella. The gentleman that took me there said, in the last room is where she's at. Alguien acompañó a Eugenio hasta la puerta Someone accompanied Eugene to the door, y se la abrió para que él entrara a la habitación. and they opened it so that they can go into the room. Había una anciana, There was an elderly lady una bata blanca, that she had a white robe. muy fina. Me la describe con que terminaba en un decorado acá, And it las was mangas. a fine robe. They explained to me that En it was un lazo decorated. grande y en un cuello fino. On the cuffs, it was a nice and elegant neck. Era una habitación súper lujosa, It was a room that was really pero era la luxurious. prisión de esa anciana But it was the prison of that lady que había perdido su mente. that has lost her mind. Cuando Eugenio se asoma, And when Eugene approaches her, la viejita advierte con el ruido de la puerta y mira hacia la puerta. and the lady is alerted by the door, and she looks towards the door. Y tan pronto miró hacia la puerta, se quebrantó en llanto. And as soon as she saw the door, she began to cry. Entonces Eugenio dice, ¿puedo quedarme con ella? So Eugene says, is it okay if I stay alone Y with lo her? autorizaron. And they let it happen. Él dice que caminó algo tímido, So he says that he timidly approached her, pero como ella no hizo ningún gesto de desagrado, but because she didn't make any type of reproach or gesture of él se reproach, sentó al ladito de ella en la cama, he sat beside her on the bed mientras ella seguía llorando. as she continued to weep. Entonces él sintió el impulso de acariciarle la cabeza al cabello. So he felt the impulse to caress her, Y the ella back of her más head, lloraba. and she cried even more. Cuando logró calmarse, When she was able to calm herself down, Eugenio le pregunta, Eugene asks her, mamá, ¿por qué llora de esa manera? Mother, why are you crying in this way? Cuando pudo calmarse, la viejita le contestó, When she was able to calm down, she answered, y esto fue lo que le dijo. and this is what she said to him. Hace 30 años 30 years ago, que le conté a mi familia that I told my family
que yo recibía visitas de Jesús that I used to receive visitations from Jesus. y que Jesús me había revelado quién Él era. And Jesus had revealed to me who he was. Y ellos me tildaron por loca And they thought that I was crazy. y me encerraron aquí. And they've locked me up here. Y por 30 años And for 30 years, yo he orado a Dios I've prayed to God. y le he pedido que no me deje morir And I told him, don't let me die sin antes ver a la persona without first seeing the person que va a predicar su nombre en mi nación. that's going to preach his name in my Y cuando nation. usted se asomó a la puerta, And when you got close to the door, el Señor me dijo, ese es. the Lord told me, this is him. Usted no sabe lo que usted se pierde You have no idea what you miss out on cuando en vez de Dios ser su agenda, when instead of God being your agenda, solo es un pedacito de ella. is just a piece of her. Puedo contar de esto. Eugenio predicó en la Rusia comunista en la iglesia escondida. Eugene preached in communist Russia in the hidden church. Hacían culto en las alcantarillas. They did services out in private. Y la primera vez que fue un culto de esos, And the first time he went to one of these services, él le preguntó a su traductor, he asked his "¿Hacen- translator, ¿todos los cultos lo hacen aquí en este túnel? do all the services happen here in this tunnel? El traductor le dice, no, realmente todas las semanas cambiamos de lugar. And he said, no, in reality, all the weeks we change location. ¿Y cuál es la logística para hacer eso? ¿Cómo es And que lo hacen? he asked, what's the logistic for this? How do you guys do Esto this? fue lo que el traductor le dijo de la iglesia perseguida en Rusia. And this is what the translator said about the persecuted church in Russia. Bueno, como nosotros tenemos miedo de que las autoridades descubran dónde nos reunimos, Well, because we're afraid of the authorities finding out where we gather, nunca decimos dónde nos vamos a reunir la próxima semana. we never say where we're going to gather the next week. Todos nos vamos a orar a nuestras casas All of us go to pray in our homes, y el Espíritu Santo nos comunica dónde debemos reunirnos la próxima semana. and the Holy Spirit begins to reveal to us where we should gather the following week. Yo tengo algunos de ustedes que no me vienen a un evento porque no pusieron atención a todos los anuncios que hicimos. I have people here that don't come to a service because they don't pay attention to all the announcements that we do. Esta gente le These pedían people- el anuncio al Espíritu Santo These people asked for that announcement from the Holy y Spirit, le decía día y hora. and he would tell them the day and the hour. La segunda cosa que le preguntó Eugenio, porque le fue muy curioso, The second thing that he asked, because he was so curious, es ¿por qué los rusos perseguidos how come the persecuted Russians, no cerraban los ojos a lo adorar y todo el tiempo estaban mirando hacia arriba? they didn't close their eyes where they were worshiping or praying, and all the time they were looking up? ¿Por qué no cierran los ojos ellos y todo el tiempo miran hacia arriba? How come they don't close their eyes and they're always looking up? Esta fue la respuesta del traductor. This was the translator's response. Los hermanos en Rusia anhelamos tanto que Jesús regrese The brothers in Russia, we desire Jesus so much to come back que no queremos perdernos el momento si ocurre. that we don't want to miss out on the moment when it Así que happens. ellos no cierran los ojos. So they don't close their eyes. Están mirando hacia arriba para no perderse el momento. They're looking towards the heaven to not miss out on that moment.